Maksotta orèngnga omor 100 ghi' ta' matè, 150 ghi' lo' ghering, kèng lo' abhâjâng. Nèka ca'na lagu, "Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang." Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Hidup bagaikan bungkana accem. Semakin panjang pita suara, maka akan semakin leluasa pantulan suara di dalamnya. Oleh karena itu, hewan yang lehernya panjang akan mengeluarkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Contohnya banyak. Ngak, ngak, ngak. Jhâ' mattowana. Hah, poko' manto rèya mon dâ' iyâ, ko. Mon sè santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Ayo tanya'aghi. Mon ca'na kakè dâ' remma, Cong? Ana' nyambi nang, kèng la bi' Allah Ta'ala. Jhâ' bâdâ kakè mè' cè' pandâng, jhâ' dhingghi buru lanjhâng. Rèya mè' pas karo kèng bi' Allah Ta'ala. Èngghi mattowa, ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra lanjhâng nèka monyèna nyarèng. Bâdâ hèwan nèka marèna cèthak lè'èr kabbhi, ta' amonyè mattowa. Apa, Cong? Olar rowa mattowa. È dimma bâdâ bâuna, jhâ' marè cèthak langsung lè'èr ka bâbâ, Cong. Mala bâdâ hèwan nèka bânnè karo pandâ' lè'èrra. Ta' andi' lè'èr mattowa. Adâ' lè'èrra nèka. Kèng monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èr. Apa, Cong? Kata', dung. Tèngghu mon la nga' mangkèn jân-ojânan, jhâ' tèngghu sabâr. Opo, jhâ' ngajhi. Mangkana kata' rèya bâdâ kata' santrè. Polana la ngajhi. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' nemmo kata' sè dhâddhi kèyaè. Bâ, mon kata' santrè bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? Ghulâ sakalèyan toman entar ka pangajiân, hadirin. Kanan sabâ, èrèng sabâ, jân-ojânan aèng ngemmeng kabbhi. Apa ghâjâ' kata' ngajhi kabbhi? Bi' ghulâ patot kala' bâdâ kata' santrè, yâ, kèng ngajhi kata', jiyâ. Bâdâ sè ngèjhâ, ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. È dissa alalar, "In kuntum, in kuntum, in kuntum." Ibunda jâ nèndhâ kèng ta' bisa. Ing, ing, ing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan Kiai Haji Muhammad Shadiq Bafadhal, Dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Ahmad Junaidi, ajunan Kiai Muhammad Misran, ajunan Kiai Admawi, ajunan Kiai Ahya, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Abdurrahman Wahid, bân sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ghuru, para alim, para ulama sè ampon hadir tor alèngghi è kasempadhân mangkèn. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân samoghâ'â ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Ghedhing, ajunan Bapak Busairi beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Sahibud da'wa wa sahibul manzil, ajunan Bapak Astoyo sareng Ibu Muinna, sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi acara Dzikra Maulidir Rasul. Tor jhughân ta' kalèp jam'iyah sholawat Ju' Korsè. Oke. Sè areng-sareng arammèyaghi acara malem mangkèn bân sadhâjâ hadirin hadirat. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong è dhunnya. Sampè' ka akhèrat samoghâ'â pagghun dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah, dâlem kabâdâ'ân salamet, bân sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' nyeddhi ngadâ' norakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi. È kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi acara Dzikra Maulid. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan kèng terro salametta. Kaulâ bân ajunan terro bhâjhrâ'â. È dhunnya mandhâr tekka'a hajhât, è akhèrat mandhâr maso'a sowarghâ. Aponapa salamet ka'dinto? Mè' sala sèttong jhâlân èlaksana'aghi kalabân acara maulid. Karna kaulâ bân ajunan saamponna maso' dâ' ka akhèrat, hadirin, maka manossa ka'dinto ta' bisa nolong antara sèttong bân laènna. Kecuali ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertolongan Kanjeng Nabi sè partama ka'dinto ènyamaè kalabân syafa'atul uzma. Ketika manossa sadhâjâ panas bâdâ è mahsyar, maka sè makalowar kaulâ ajunan dâri mahsyar, sè malekkas proses hisab kalabân mizan, ka'dinto pertolongan dâri Ghustè Kanjeng Nabi, otabâ sè ènyamaè kalabân syafa'atul uzma min nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bân orèng bhâkal ollè syafa'at ka'dinto, ca'èpon ulama, sala sèttong jhâlân sè palèng ghâmpang kalabân bânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân ajunan, mon èsoro maca shalawat è dâlem saarèna 1000, mungkin sabâgiyân bâdâ sè bisa, sabâgiyân bâdâ sè lo' sempat. Èngghi napa èngghi? Karna kaulâ bân sampèyan lakona bâng-sèbâng, ta' padâ. Bâdâ sè lakona dhâmmang, bâdâ sè lakona ka sabâ. Mon lako ro'-po' sambi negghu' tasbih maca shalawat bisa. Kèng mon tasbihna ghibâ ka sabâ, ghibâ alandhu', sala shalawaddhâ ta' ollè maca, tasbihna èlang. Èngghi napa èngghi? Tapè mon èpapolong sataon sakalèyan mengadakan acara maulid, dipimpin tadi bersama Kiai Junaidi, kaulâ bân ajunan padâ manjheng areng-sareng. Yang tadi sholawatnya sudah diterjemahkan atau pakai bahasa Madura. Apa-napa? Untuk lebih masemma' khosyo' karna ampon ngartè. Mon ngangghuy bahasa Arab, Ghulâ bi' sampèyan ta' ngartè. Dhâddhi mon ngangghuy bhâsa Arab, mon meddhem ro bânnè kèng paham, kèng ngantok. Mon ghellâ' kan bândhâ sè meddhem sanèka ta' onèng apa kèng ngartè, apa kèng ngèdhâ'â sakalè ta' onèng. Tapè sè jelas, kalabân maos shalawat areng-sareng, manjheng areng-sareng, èrabuin Ghustè Kanjeng Nabi è tempat samangkèn, insyaallah èsaksè'è bi' Kanjeng Nabi. Pasèra sè hadir kèng marghâ parasaan lebur bân cinta, insyaallah bhâkal èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Mon bânnè kèng urusan akhèrat, hadirin, jhâ' leddhuk, ta' ènggi, Ka'? Ènggi napa ènggi? Jhâ' rèng andhuk-leddhuk, ghellâ' ghulâ maso'a ka kanto para' dâpa'a è bunda jhâ' ennâ nè. Mobilla ta' maso', panompangnga èpatoron. Arapa? Mobil ngara tako' ta' maso', panompangnga èpatoron. Èpatoron ollè satengnga mobil sè adâ'ân mangkat, pas mangkat polè, ghâjâ' sè ongghâ ka dâlem ènggi polè. Acrèt-cètan panompangnga ènggi. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, "Ya Allah, mon bânnè kèng marghâ ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah ta' kèra jâ-ngajâ. Nyèksana sampèyan, malaratta sampèyan, payana sampèyan kèng polana marghâ terro syafaat, mandhâr èsyafaat Nabi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma." Dan ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman tempat, manossa ka'dinto lakar ta' bisa odi' kadhibi', ghulâ bân sampèyan nèka parlo ètolongè bi' orèng laèn. Molaè bilâ? Molaè bilâ saos? Tadâ' manossa sè odi' tanpa ètolongè orèng laèn, tadâ', hadirin. Pasogi'in manossa bhuto ka tatangghâ. Jân sogi, jân bânnya' bhutona. Ènggi napa ènggi? Mala sè jhârâng bhuto sè lo' andi' rowa. Mon sogi nè sakejjhâ' mellèya, sakejjhâ' mellèya. Mon mellè kan parlo orèng, rè. Kan ta' mungkin mellè ka ap-sa'ap. Manossa adâ' sè ta' parlo ka orèng. La manossa ka'dinto alam kandungan, alam dhunnya, alam barzakh, alam akhèrat. Odi' è empa' tempat ka'dinto kaulâ bân ajunan adâ' sè bisa odi' kadhibi', è empa' tempat ka'dinto kaulâ bân ajunan nangghing ètolongè bi' orèng laèn, bân pastè mènta tolong dâ' ka orèng laèn. Sè partama, kaulâ bân ajunan ketika kandungan bâdâ è tabu' rèng seppo binè'. Kaulâ bân sampèyan ghi' ta' kalowar ka alam dhunnya, ghi' bâdâ è alam rahim. Bayi ada di dalam perut ibu itu, kata ulama, selama 5 bulan ka'dinto ampon ngakan. Berarti mon ngakan bâdâ è dâlem tabu', nèka ampon parlo èbhânto bi' bhârâng laèn. Ènggi napa ènggi? Mangkana orèng binè' ngandung ka'dinto, hadirin, pastè lo' ngalamè haid. Meskipun ca'èpon ulama, pendapat sè mu'tamad menurut ulama fikih, orèng binè' ngandung nèka bisa haid, bisa. Tapè sè biyasa orèng binè' mon ngandung nèka lo' haid. Apa-napa? Karna bhâji' sè bâdâ è dâlem tabu' ka'dinto adhâ'âr dârâna rèng seppo binè', tapè ta' lèbât lèsan, lèbât bujel. Dhâddhi bhâji' nèka salama 5 bulân nèka ngakan dârâna rèng seppo binè', tapè lèbât bujel. Bhâji' nè pan ollè 4 bulân kan odi'. "Fayunfakhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin." Bhâji' nèka odi' ètèyopè nyabâ. Kapan ètèyopè nyabâ, parlo ngakan. Sè èkakan dârâna rèng seppo binè' lèbât bujel. Mangkana bhâji' è dâlem tabu' nèka sè èkaparlo bujel. Tanang, ta' parlo. Soko, ta' parlo. Napa sè èkaparlo? Bujel. Kèng ngallè alam, kaparlowanna laèn. Kalowar ka ghândhing, ghâddhing. Kalowar ka dhunnya. Lambâ' è dâlem tabu' bujel sè èkaparlo, kapan kalowar bujel sè èbuwâng dâ'-adâ'. Ènggi napa ènggi? Èbuwâng ta' èbuwâng bujella? Kèng mon teppa' ka sèopen ta' èbuwâng, èjemmor èpakerrèng, pan kè' tabu' èbegghâ èyènomaghi aèngnga. Bâdâ sè dâ'iyâ, Bu'? Ambuwâghi ta' ollè, Bu'. Apa-napa sabâb? Karna sè apèsa dâri bhâdhânna manossa ka'dinto hokomma dhâddhi bâthang, ghi. Dhâddhi ta' ollè nèka bi' sampèyan pas èkala' pas èbegghâ èyènom aèng, nèka dhâggi' aèngnga najjhis. Dhâddhi ta' ollè mangkèn la bâdâ dokter. Suntik bhâi. Mon kè' tabu', otabâ pola ta' nèng bhunten, mon ka dokter tako', pangakan dâunna jhâmbhu. Mon ngakan dâunna jhâmbhu pagghun ta' bârâs, bhungkana ro ompa'. Insyaallah tabu'na bârâs, ghighina korpas. Allahumma sholli ala Muhammad. Lagi ilum tabu' la parlo bhântowan kaulâ bân ajunan. Ketika ada di perut ibu, 4 bulan kandungan, nangghing salameddhin bi' orèng sè odi'. Èsalameddhi ta' èsalameddhi, Ka'? Napa salameddhân pa' kandungan? Salameddhân empat kandungan itu anyo'onnaghi salamet bhâji' sè anyar è Etiopi nyabâ'. Ma'lè bi' Allah èpadhâddhi orèng saè molaè dhâri awal odi' sampè' budiyân abâli polè dâ' ka Allah. Karna 4 bulân nèka takdir ètolès. "Bi katbir rizqi wa ajalihi syaqiyun au sa'id." Ketika kandungan 4 bulân manossa nèka empa' takdir nèka ètolès. Sè partama, ajalihi, lanjhâng omor, napa bhunten. Nèka ghi' pa' kandungan, 4 bulân nèka ampon ètolès. Wa rizqihi, soghi napa dhâddhi rèng malarat, ètolès. Syaqiyun au sa'id, dhâddhi orèng calaka otabâ dhâddhi orèng bhâjjhrâ, ètolès. Mangkana kandungan 4 bulân, marabu kèyaè, marabu ulama, biyasana pas èmaca'aghi surah Yusuf. Anapa? Mon lakè' ma'lè ghântheng. Èmaca'aghi surah Maryam, mon binè' ma'lè solihah. Èmaca'aghi surah Muhammad, akhlakka ma'lè bhâghus. Pas èdu'aaghi. Lha, takdir sè ètolès empa' nèka mon èdu'aaghi, pas èpasaè kabbhi bi' Allah. Amin. Omorra pas èpalanjhâng. Amin. Pas bâdâ sè ngoca', "Ana' ghulâ lambâ' la èsalameddhin." Anèng omor 30 taon matè. Ca'èpon lanjhâng omor, mè' omor 30 matè. Sè èmaksod lanjhâng omor nèka ca'èpon ulama bânnè ta' tè-matè. Tulul umur man kana umruhu ma'mura. Orèng sè ènyamaè lanjhâng omor nèka bânnè omorra lanjhâng abit, bânnè, kèng odi'ing aèssè ibâdâ, odi'ing barokah, odi'ing nyembhâ ka Allah. Nèka makè omor 30 taon, makè omor 40, kèng mon ibâdâ nyamana lanjhâng omor. Bâdâ lanjhâng odi'. Nèka sè èkoca' tulul hayah. Dhâddhi bâdâ tulul umur, bâdâ tulul hayah. Mon tulul umur, man kana umruhu ma'mura. Lanjhâng omor, orèng sè omorra èghibâ ibâdâ. Bâdâ tulul hayah, bâdâ lanjhâng odi', karo odi' ngetthok sè lanjhâng. Sapa ghellâ' jâ? Hahaha, iko. Maksotta orèngnga omor 100 ghi' ta' matè, 150 ghi' lo' ghering, kèng lo' abhâjâng. Nah, nèka ca'na lagu, "Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang." Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Hidup bagaikan bungkana accem. Sè ngadumpa'ana sè njemuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', èdu'aaghi dâlem kandungan rejhekkèna ma'lè bânnya'. Ajalihi wa rizqihi. Ketika kandungan 4 bulân, èsalameddhin, ètolès dhâddhi orèng sè bânnya' rejhekkèna otabâ sakonè' rejhekkèna. Mon èsalameddhin, insyaallah rejhekkèna pas bânnya'. Amin. Amin. Pas bâdâ sè ngoca', "Ana' ghulâ lambâ' èsalameddhin, anèng ta' lem ghi' soghi." Bâdâ soghi, bâdâ andi' rejhekkè. Laèn. Orèng sè soghi belum tentu andi' rejhekkè. Orèng sè rejhekkèna bânnya' ta' kodhu soghi. Napa rejhekkè? Kullu ma yanfa'uka. Setiap sè amanfaat ka sampèyan, nèka rejhekkè. Soghi, bânnya' pèssèna. Orèng sè bânnya' pèssèna belum tentu bânnya' rejhekkèna. Bânnya' orèng nèka pèssèna bânnya', dhunnyana bânnya', kèng ko' sapè nyegghâ. Bâdâ napa tadâ'? Sampèyan pèssè ta' andi', kèng èangka'è nasè', ètampè karè pèrèngnga. Sè èkakana kèng ta' èdhi' pèrèngnga, jhâ' nong ghemmet sakalè. Èngghi napa èngghi? Nèka nyamana sampèyan pèssè ta' andi', kèng rejhekkè bâdâ orèng andi' jhâghung, tanana lèbâr, kèng sè andi' jhâghung ghighina ngol-ngol. Ta' torassa maghi sèttonga. Ghulâ bi' sampèyan ta' noro' namen, èyaterrè ngakan. Nèka nyamana ta' andi' dhunnya, tapè andi'. Bâdâ orèng soghi nèka kèng kencing manis, ètèlo' bisa. Bâdâ orèng soghi kèng andi' panyakèt asam urat, kacang lo' endâ'. Soghi kèng kolesterol, bâgiyân sè ma'-lemma' ta' bisa. Ghulâ bi' sampèyan. Apa sè ta' èkakana? Yang kaèsaghi, makè palappanè paghemmedhâ sakalè. Jhâ' pèrèng apanè tolong, ta' osa koraè, jhâ' bersè. Jhâ' iyâ labâna sè endâi. Èngghi napa èngghi? Nèka nyamana ta' andi' dhunnya tapè rejhekkèna samporna. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi orèng sè koca' samporna ka'dinto, hadirin, bânnè sè bânnya' dhunnyana, tapè sè bânnya' maso' ka bhâdhânna. Makè soghi mon tadâ' maso', hadirin. Bâdâ orèng andi' mobil Alphard, Alphard nèka 1 M 600 sè anyar, kèng orèngnga nompa' kursi roda. Kaulâ bi' sampèyan ta' andi' mobil, kèng bân malem nompa' mobil. Nemmo dimma? Ngampong. Yâ dinah makè ngampong arapa? Makè andi' mon ta' nompa'. Arapa makè ta' andi' mon nompa' tok? Èngghi. Sampèyan ka' kanto noro' mobil napa ta' noro' mobil? Noro' mobil. Andi' dhibi'? Enten. Majâr nèng 10.000. Ta' osa ngassaè, ta' osa ngèssè'è bensin. Ta' osa kèr-pèkkèran, terkep mobil, ta' tao ta' noro' andi' lè' apa ca'na nèko. Samporna ta' samporna? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka belum tentu andi' dhunnya, kèng rejhekkèna bi' Allah èpasamporna, rejhekkèna èpabânnya'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dinah makè ta' andi' pèssè, Ka', sè pentèng bhâdhân sehat. Nè'mat sè palèng rajâ nèka sehat. Makè bânnya' pèssèna kèng mon sakè' ta' satorassa pa-apa. Kapan sakè' èpatabâri, mènta'a bakso yâ èko. Mènta'a satè, lo' endâ', jhâ' la matèya rowa. Mon ètanya'aghina, coba mon ghi' bârâs, lè-lè mon enga' rèya, jhâ' tanya'aghi, mènta'a bakso, èpaghemmet. Coba mon lè binèna tanya'aghi, mènta apa, Lè'? Mènta'a satè. Mon ta' èbelli kabbhi, yâ. Ollè tello arè sè binè' lempo, sè lakè' kèpa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kandungan pa' bulân manossa ka'dinto ètolès ajalihi, rizqihi, syaqiyyun au sa'id. Syaqiyyun, bhâkal dhâddhi orèng calaka', au sa'id, otabâ dhâddhi orèng bhâjjhrâ nèka ampon ètolès, hadirin. Dâ' remma, mon sè ètolès omor 4 bulân takdir, sè èsalameddhin kandungan omor 7 bulân. Kan biyasana bâdâ kandungan 7 bulân, ta' ènggi? Mangkana Madhurâ nèka istilana pèlèt betteng nèka bânnè 4 bulân, 7 bulân. Aslina, salameddhân ana' nèka 4 bulân. Karna takdir sè ètolès nèka omor 4 bulân. Mon 7 bulân, nèka bânnè salameddhâ ana', tapè salameddhân ghâmpang rembi'. Mon andi' pèssè, salameddhi du kalè. 4 bulân kabâlâ ka sè lakè', "Ka', 4 bulân, Ka'." "Arapa, Lè'?" "Salameddhin." "Arapa?" "Ana' ngètolès takdirra satèya ma' lè bhâghus, salameddhin." 7 bulân kabâlâ polè, "Ka', salameddhi polè, Ka'." "Arapa, Lè'?" "Para' rembi'â." "Para' kalowara, Lè'?" "Èngghi, Ka'." "Oh, yâ èntè' lan-jhâlânna ghi' lèghâ'ânna ghâllu, èko." Bânnè lan-jhâlân roma rèya ghi' èko. Kosar maksoddhâ, rebbhâna dhâbu ma' lè. Jhâlânna roma. Tako' orèng sè nyandhâ'â pan rembi' tako' dhâggi' nyerembet bi' rebbhâna jiyâ. Jhâlân, Bu. Anjâ soro molaè kadhâ' nè' binè anjâ padâ kan. Hak hok, hak hok, rè. Ngako, Pak. Èkandhâi rebbhâ ma' lebur kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, cuman èsalameddhi sakalèyan ta' napa. Salameddhi 4 bulân malolo, ta' napa. 9 bulânna, bâdâ mal-amalan mon terro ghâmpang arembi'. Èkabâlâ'â, Ka', ghi. Bu, kabâlâ'â, Bu. Sè partama, pèrengngaghi. Mon terro ghâmpang arembi' sampèyan, mon asolat aberjamaah bân sè lakè', marè berjamaah pas asalaman marèna abhâjâng. Kèng lampènan, lampènan surban, malè ta' bhâtal wudu. Karna mon dhâggi' ta' lampènan nèka bhâtal wudu. Mon wudu kodhung bhâtal, ampo pas nyaladhâr man-dhâmman marèn. Berjamaah. Orèng mon aberjamaah bân sè lakè' marè berjamaah pas asalaman, ca'èpon ulama èkaghâmpang lahèrra. Sala èkaghâmpang lahèrra, lakè binè èkarukun. Lakè binè nèka makè ahli atokar, kèng mon berjamaah, lekkas bârâs. Èngghi. Karna orèng nè mon biyasa abhâjâng berjamaah, sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Percis bân rèng ghâddhi' rèya. Sè abhâjângnga berjamaah ta' nyaman. Polana biyasana kadhibi'. Èlangghâr berjemaah, abhâjâng kadhibi' è adâ'na TV. Arapa? Lekkasan. Lamon ahli berjemaah makè atokar ta' kèra abit, Ka'. Arapa? Orèng nè mon biyasa berjemaah, sè bhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Mangkana mon la biyasa berjemaah, mon atokar, èpaakor bi' bhâjâng rè marèn. Sobbhu, atokar. Dhuhur, ta' nyapa. Asar, ta' sarmo. Maghrib, sè lakè' ongghâ ka langghâr. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Can sè binè', "Noro' enjâ', yâ." Noro' tempona cè' bâji'in. Ta' noro' biyasana berjemaah, ongghâ kèya neng du-paddubun mordhâjâna langghâr. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit, bâghellâ' ta' nyapa. Kèng mon ta' nyambit, lakar la neng-kennengnganna nyambit, nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' akertek, tompes sarmo mon sèto. Sarmo ta' sarmo? Barokana solat berjamaah. Polana raka'at pertama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' paè-palanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sè binè' la akertek, pappa'an ta' kaè, jites masudes. Bu sè binè' la pegghel, ran la nyapa ka adâ' ghi' buru. Can sè binè', oh, ghellâ' la dhung-kadhung karè marè nyapa san-mèsan, kah? Amin. Nèko. Bârâs ta' bârâs? Sè lakè' akertek. Èberri' mon kèdhi', rè. Ca' ghellâ' nè kènèng ta' tao kakè. Tao apa nè kènè' aku? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan mon terro ghâmpangnga lahir, Bu, mon terro ghâmpangnga lahir, ahli berjamaah bân sè lakè' marè asolat asalaman. Nèka ca'èpon ulama èka ghâmpang. Pas kandungan kapan 9 bulân, Ka', mon terro ghâmpangnga, sampèyan ngala' aèng, ghi. Ngala' aèng botol Aqua sè palèng ghâmpang, sampèyan jâgâ malem, solat tahajjud, solat hajat, pas ngala' Qur'an maca Yasin. Aèngnga kasandhing bâdâ è adâ'eng, sampèyan maca Fatihah, niyattaghi sè binè' ma'lè ghâmpang rembi' kalabân barokana surah Yasin. Sampèyan maca Yasin, kapan dâpa' ka bâcaan Mubin, sèrèpowaghi ka aèng. È Yasin nèka Mubin bâdâ pètto bighi', bâdâ pèttong kalè bâcaan Mubin. Mon dhing sampèyan karè mènnem kèng sebbit Qur'anna jâ, Ka'. Dhâddhi, Yasin nèka Mubinna bâdâ bârâmpa? Bâdâ pètto'. Tiap bâcaan Mubin, sèrèpowaghi. Tiap bâcaan Mubin, sèrèpowaghi. Kaniyat, kalabân barokana surah Yasin, mandhâr èpaghâmpanga rembi'. Dhâddhi, kapan kandungan 9 bulân nèka amallaghi. Jâgâ malem, solat tahajjud, solat hajat, sampèyan sadhiyâ aèng, botol Aqua sè lebbi ghâmpang, sampèyan pas terros maos Yasin. Fatihah sè partama, khusussaghi dâ' Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', para ghuru bân para orèng seppo. Sè nomer tello', kalabân barokana Yasin, rèng binè' sè ngandung mandhâr ghâmpangnga lahèrra. Pas bâca Yasinna, setiap bâcaan Mubin ambu kala' ènommaghi. Setiap bâcaan Mubin ambu kala' ènommaghi. Marè sanèka, topowèn, pas bâghi ka sè binè', "Ya', Lè', bâdâ bâcaan Yasinna lè ghâmpang." Kala' bi' sè binè', pas ènom. Bismillah. Conto rèya. Insyaallah èkaghâmpang lahèr, ghi. Pon. Dhâddhi kandungan ka'dinto salameddhân 4 bulân. Untuk ana' 7 bulân, untuk rembi'. Mon bisa, salameddhi kabbhi. 4 bulân salameddhin, 7 bulân salameddhin. Ompama ta' bisa salameddhin du kalè, salameddhin sakalèyan ta' napa. Imma 4 bulân malolo, imma salameddhi 7 bulân malolo, ta' napa. Boh. Mon salameddhi 7 bulân kan takdir la marè ètolès. Ca'èpon nèka untuk mabhâghus takdir. Takdir ètolès kandungan 4 bulân. Mon èsalameddhi 4 bulân kan takdir la marè ètolès ghi' 4 bulân. Dâ' remma? Ta' ponapa, karna takdir nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ takdir mubram, bâdâ takdir mu'allaq. Bâdâ takdir sè bisa èobâ, bâdâ takdir sè lo' bisa. Sè ètolès è lem tabu' nèka takdir bisa èobâ. Mangkana, makè la èdu'aaghi omor 7 bulân, takdirra la marè ètolès, kongang bi' Allah èobâ polè takdir nèka èpasaè, karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yaruddul qada illa du'a." Tadâ' sè bisa ngobâ takdir kecuali du'a. Mon ngangghuy du'a, èobâ takdir nèka bi' Allah. Mandhâr takdir kaulâ bân ajunan èpasaèa bi' Allah. Amin. Mandhâr èpabhâghusâ. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpabhâjhrâ'â. Amin. Dhâddhi, makè la 7 bulân, èobâ takdirra èpasaè bi' Allah. Dhâddhi, padâ salameddhân 7 bulân nèka padâ. Ètolès pandâ' omor. Mon èsalameddhin, pas èobâ bi' Allah omorra èpalanjhâng. Allahumma. Ètakdir dhâddhi orèng malarat. Èobâ bi' Allah èpadhâddhi orèng sè bânnya' rejhekkèna. Allahumma. Ètakdir dhâddhi orèng calaka'. Mon èsalameddhin, èobâ bi' Allah èpadhâddhi orèng sè bhâjhrâ. Nèka hebatta du'a. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' bu-ambu anyo'on ka Allah, kor la anyo'on mènta bi' Allah pagghun èparèngè saè, pagghun èparèngè bhâjhrâ, pagghun èparèngè bhâghus. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon jelas, ghi? Paham? Mangkana, salameddhân nèka 4 bulân ghi' padâ, 7 bulân ghi' padâ. Karna makè la takdir la marè ètolès salameddhi 7 bulân pagghun bisa èobâ. Karna nèka takdir sè bisa èobâ. Bâdâ takdir nèka ta' bisa èobâ. Napa? Al-maut, matè. Matè nèka ta' nèng ngobâ. Sampèyan pas nyo'on, "Ya Allah, paodi'aghi." Ya odi' ongghu. Maksoddhâ èpalanjhâng omor. Kèng mon mènta odi' ta' tè-matè, ta' bisa, Ka'. Adâ' orèng sè lo' matè nèka. Èngghi. Ponapa polè sè ta' bisa èobâ? Al-haram, towa. Towa nè ta' nèng ngobâ. Sampèyan pas nyo'on ka Allah. Ya Allah. Pangodâ'aghi polè, Bang. Umpama, umpama. Pas nyo'on ka Allah. Ya Allah. Ghulâ ngadâ' ghâllu sè rembi. Billahi paraban mangkèn tè-potè, Pangèran. Pangodâ'aghi kèng abinèya polè sakalèyan. Mangkè sadhâjâ salpo' sè adu'a ta' kèra ètekkanè, ta' kèra jân ngodâ. Anapa? Karna omor patè towa ka'dinto takdir sè ta' bisa èobâ kalabân manossa. Mangkana mangkèn makè dokter canggih, hadirin, lakè' bâdânna kan bisa èobâ binè', ta' èngghi? Fatta rowa dhâddhi Lucinta Luna, kasakan lakè', èketthok pas èyebbhur è padâlem. Ta' iyâ, Bu. È padâ remma dâ' iyâ. Èpelkot. Cagel. Dokter canggih, lakè' èobâ binè'. Binè' bisa èobâi lakè' mangkèn, ètambul-tambul pas èberri'in. Bâ bisa, dokter. Kedokteran mangkèn nèka secara fisik bisa èobâ. Kèng mon towa, towa nèka ta' bisa, hadirin. Adâ' dokter sè bisa nambâi towa. Adâ'. Dokter sapa sè nambâna towa? Jhâ' makè dokterra kèro' sakalè. Apana polè rèng laèn èpangodâ, dokterra ta' bisa nambâi dhibi'. Towa nèka ta' nèng obâ. Adâ'. Mon la bâjâna tombu obân, potè, Ka', ta' bisa. Èsemmèr jhâ' karo war-lowar tho' sè celleng, pan kalowar, potè polè sè dâlemma. Ta' bisa. Èngghi napa èngghi? Mon la omor 90 pagghun ngol-ngol, ta' bisa. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jâ. Neng ghin konè'è. Ta' bisa. Salaèn takdir ka'dinto bisa èobâ. Lah, è lem tabu' ampon bhuto ka orèng dân ghulâ ajunan. Lahir pertama kali ka alam dhunnya. Parlo napa ta' parlo ka orèng? Bujung parlowan, parlo bidan, parlo dhukon. Èngghi. Parlo salameddhin polè. Mangkana mon lahir bâji' nèka èpakon dhuli jâgâ bi' ulama. Sampèyan mon andi' binè rembi', Ka', jhâ' u-jhâu. Kapan lahir dhuli adâni. Bi-lebbi rembi' è bidan, tor kadhâng ghi' èrabâdhi ghâllu. Binè ghulâ rembi' è bidan, Bu', pas kapan rembi', binè ana' ghulâ. Pas dhuli èghibâ ka dâlem, tanya'aghi bi' ghulâ. Èghibâ dâmma jâ, Dan? Engkèn ghi' pandi'na ghâllu, enten adâni ghâllu, enten pandi'i ghâllu, pabersè ghâllu, kalambi'i ghâllu. Empon ta' osa pabersè, jhâ' bânnè kèng terra ka pangajiân, jâ. Adâni ghâllu, karna mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing sè maso' bânnè lafat Allah. Centhok, cantèng, sabun, sikat, odol, andhok, apa jâ. Adâni ghâllu. Bân ngadâni na'-kana' kènè' nèka ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, jhâ' jhâng-lanjhâng. Karna nèka bânnè onto' abhâjâng. Jhâ' ta'-santa' tako' jebbol kopèngnga. On-laon, sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka, bânnè, Pak. Allahu Akbar, Allahu Allahu Akbar. Bu, capo' tombu ghighina, Ka'. Abit ghâllu. Enten, ta' osa laguwaghi, ta' osa pasanta', sè pentèng kalimatta cokop. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kèng mon ta' biyasa adzan, molaè kandungan 7 bulân latèyan sampèyan. Tako' nyaladâr, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jhâ' pa' èko. È lem tabu' bhuto ka orèng. Lahir ka dhunnya. Oh, mangkèn. Adâ' sè lo' bhuto ka orèng. Kalambhi sè èangghuy ghâbâyna orèng. Kodhung sè èangghuy ghâbâyna. Aghâbây acara nga' nèka, sèra sè majâgâ terop? Orèng. Sèra sè ngampar lama'? Orèng. Sampèyan dâpa' ka kanto èghibâ mobil, sèra sè nyetir? Orèng. Mobilla sè aghâbây sèra? Orèng. Orèng odi' nèka tadâ' sè ta' bhuto dâ' ka orèng laèn. Bhuto, hadirin, bhuto. Kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman. Napa-napa polè kalakowan rajâ ta' bhuto ka orèng. Kalakowan sè palèng dhâmmang bhuto ka orèng. Napa? Mèsem. Bâdâ kalakowan sè lebbi dhâmmang dâri mèsem? Adâ'. Mèsem nèka ta' lowang tenaga, ta' lowang setrum, ta' lowang pajek. Kèng mèsem nèka parlo orèng. Mon kadhibi' jhâ' mèsem. Pas ngoca', "Ca'na sapa jhâ' mèsem ta' parlo orèng ko'?" Kadhibi' coba. Dâ' iyâ. Jhâ' bit-abit 2 arè bhâi mon ta' èkonè'è, iyâ. Parlo ka orèng. È lem tabu' parlo ka orèng, è alam dhunnya parlo ka orèng. Maso' ka lem kobhur, hadirin. Jhung parlowan polè ka orèng. Èngghi napa èngghi? Ketika sudah disiarkan di masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon atèngghâl dhunnya. Marè nèka pas bâdâ pangomoman sanèka. Dâ' sadhâjâ bhâlâ tatangghâ, èso'ona sareggep bân hadirra, mènta'a tolong ngalè kobhurân. Karna almarhum insyaallah bhâkal èkobhurraghi arè mangkèn jhughân pokol 12 èko. Ghi' dâ'-adâ'eng matè la parlo tatangghâ onto' ngalè kobhurân, Ka'. Pahebati, pakowati, ta' kèra pas ngalè kobhurân dhibi'. Mon pas sampè' sè matè ngalè kobhurân dhibi', buru kabbhi sè laèn, berarti dhâddhi jhârângkong, yâ. Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apolpol. Mayyit èghibâ èpèkol pertama kali itu sudah harus manusia. Sè ngalè kobhurân manossa. Èngghi napa èngghi? Èsabâ' ka dâlem kobhur, ghi' nangghing bâlâi manossa. Sènga', sampèyan jhâ' tako', ghi. Dhâggi' bhâkal katamoyna duwâ' malaèkat nyamana Mungkar Nakir. Sènga' jhâ' tako', sè duwâ' nèka makhluk ka Allah. Mon sè duwâ' nèka atanya, "Man rabbuka?" Jawab kalabân lèsan sè fasih, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami." "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa man ikhwanuka?" "Al-muslimuna ikhwani." Bâdâ mennem partanya'an, jawab kalabân lèsan sè fasih. Mon mennem nèka sampèyan bisa ajawab, maka malaèkat bhâkal adhâbu, "Naum, naum takal arus, tèdungnga kakè, papadâ bân tèdungnga mantan anyar, sampè' arè kèyamat ta' èli-ghuli dâlem kabâdâ'ân nè'mat." Ennem partanya'an, Bu. Apalagi? Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu qiblati, Al-Qur'anu imami, Al-Islamu dini, Al-Muslimuna ikhwani. Mon apal ennem rè sampèyan matè pas. Ya mon la apal apa sè èdhântè'a? Nyaman la malaèkat atanya ta' osa rajâ lako sampèyan. "Man rabbuka?" Apal kan? Apal ko. Mon ta' èpalpal ya. "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit Sampèyan makè la mangkèn apal kèng mon amalla jhubâ' ta' kèra bisa ajâwâb. Sampèyan mangkèn makè ta' apal, kèng mon amalla bhâghus, bâdâ pangajiân, entar, bâdâ dzikir, entar, bâdâ orkes, ajogèt. Ma' ghellâ' lebur kèya ka orkes dinna'. Kèng mon lako bhâghus, entar kalakowan jhubâ' nyegghâ ghulâ bân sampèyan makè ta' apal, pagghun bisa ajâwâb. Amin, kok, adhu. Pak kerèng apa dia, Mas? Wah, ceng. Sè pentèng amalla bhâghus, pagghun bisa ajâwâb. Tapè nangghing bâlâi, hadirin, èpaènga' nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan, matè la laèn alam bân sè odi', ghi' parlo bhânto'na orèng la ètahlilin, malem sèttong, malem duwâ', malem tello', malem empa', malem lèma'. Ètahlili napa ta' ètahlili? Napa maksodda ètahlili? Èduwâ'aghi, ènyo'onnaghi sapora. Bhântowan sè palèng samporna ka'dinto bhântowan du'a dâri na' poto dâ' ka orèng towa. Mala ca'èpon ulama, mon dâri ana' ka rèng towa nèka ta' osa kèrèmmaghi. Mangkana sampèyan mon terro salametta, pabânnya' ana' mangkèn. Bân pottrana pabhâghus kabbhi. Pottrana pangartè èlmo aghâma. Pottrana pangajhi Al-Qur'an. Mon sampèyan pottrana onèng ngajhi, mon sampèyan pottrana ngartè èlmo aghâma, alako ibâdâ. Mon dâri ana' ka rèng towa nèka ta' osa kèrèm, Ka', ta' osa khosossaghi. Sè nangghing khosos nèka mon ka tatangghâ, mon ka rèng towa dâri ana', ta' osa. Rèng towa matè, ana' pas ngajhi è roma. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ta' èkhosos rèng towa sè matè, ana' kèng ngajhi bâriyâ, ghânjhârânna èpaghili ka rèng towa. Saè ta' saè? Nèka mon dâri ana' ka rèng towa. Ta' èkhosos. Ta' èentarè ka kobhurrâ, kèng ngajhi bâriyâ. Dâpa', napa-napa polè pas sampè' èyedda' kobhurrâ, ka pas èterraghi. Napa-napa polè pas sampè' èkhosos. Bhujhung dâpa'an. Cè' èsabâ' bâriyâ bhâi maso', apa-napa polè èsothok. Langsung aè, kok. Akantha ghânjhârân padahal. Kèng mangkèn bâk jhârâng. Orèng sè enga' ka rèng towa nèka jhârâng mangkèn. Ghulâ bi' sampèyan mangkèn nèka sibuk bi' dhunnya bâng-sèbâng. Ngghi. Rèng towa sè matè la èangghep matè, adâ' ponapa sanèka. Padahal rèng towa nèka sè tè'-dântè' ghulâ bân sampèyan. Orèng kona, hadirin, mon malem Jum'at ta' èbâghi akemmè è trep-teppan. Bâdâ mon rèng kona lambâ', ghi. Mon malem Jum'at ta' ollè akemmè è adâ'na roma. Lambâ' kan mon akemmè è adâ'na roma, kan? Kan lampu ghi' adâ'. Tako' mon ka budina roma. Akhèrra, yâ akemmè è adâ'na roma jâ. Ollè tello arè, biru dâi. Kan èngghi mon lambâ'. Cè' mon lambâ' asadhiyâ ghândhi. Arapa? Tako' jhâ' kemmè dhâggi' rosa kemmè adâ'na roma. Bur pana kemmè, adduwân koncong ghândhi duwâ' dâi. Ghu tao kakè, Bu. Yâ kan dâ' bâgiyân sè andi' cèrèt, rè. Arapa rèng lambâ' nèka mon malem Jum'at mè' ta' èbâghi akemmè è adâ'na roma? Apa-napa mè' ta' èbâghi? Tako' teppa' ka bângatowa sè palèman. Karna setiap malem Jum'at, yaqifuna, rèng towa ka'dinto padâ manjheng. Hidza'i abwabi buyutihim. Loros bâng-labângnga romana sampèyan kabbhi. Arwah-arwah rèng seppo kaulâ ajunan. Ka'dinto ca'èpon ulama mon malem Jum'at nèka molè. Cuman, kalimat molè nèka ulama bhidhâ pendapat. Bâdâ sè ngoca' molè lakar ka kanto. Bâdâ sè ngoca' bânnè molè è kanto, tapè bâdâ è langngè'. Kèng coman loros dâ' ka bâng-labângnga romana sampèyan. Sambi ngoca', "Kemma kana', malem Jum'at ma' kèng nèggu ikatan cinta malolo." Mon malem Jum'at kan nèka sè èrebbhu bi' sampèyan. Ontong mangkèn la anu, pon. La sementara orèng sè è alam kobhur sè èdântè' duwâ, tahlil, sadhâjâ kèrèman dâri kaulâ ajunan sè bhâkal masalamet orèng sè ampon sèdhâ, hadirin. Mangkana calaka mon bâdâ orèng matè, orèng matè nèka tadâ' sè adu'aaghi. Kèng mon è Madhurâ, insyaallah salamet kabbhi. Karna mon è Madhurâ nèka tadâ' istilana ta' èdu'aaghi. Saten-bhuntenna tahlil pèttong arè pèttong malem. Èngghi. Sayyidina Umar adhâbu, "As-shadaqatu ba'da dafni yabqa thawabuha ila thalathati ayyam." Mon bâdâ orèng matè, samarèna mayyit èkobhurraghi, pas èsodakowèn, ghânjhârânna sodako ka'dinto pagghun sampè' tello arè. Masalamet ka orèng sèdhâ, mangkana bânnè coma sodako samarèna èkobhurraghi. Mon bâdâ rèng matè è Madhurâ, Pèttong arè pèttong malem èsodâkowè ta' ambu sakalè. Bâdâ tamoy pakalowar nasè'. Napa nasè' nèka? Sodâkona orèng sè sèdhâ. Kadhi mangkèn, yâ, abi' bârâmpa, yâ. Maka sadhâjâ bângaseppona Pa' Astoyo mangkèn bân Ibu Mu'inna sè ampon sèdhâ. Nèka, ghânjhârân nèka èpadâpa' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana mon bi' Kanjeng Nabi, mon bâdâ tamoy nèka èro dhuli kaangka'èn. Na' mangkèn Pa' Astoyo nè. Bâdâ tamoy èro dhuli ri'-berri'in. Sala sèttongnga kalakowan aghâr sè èsoro è dhâlem syariat, mon bâdâ tamoy èro dhuli kaangka'èn. Tamoy maso' dhuli berri'. Mon kapan èberri' pas bi' tamoy nèka èkala', èpondhut bi' sampèyan pas èdhâ'âr, maka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa idza irtahala, irtahala bi dzunubi ahlil manzil." Dhâggi' sampèyan kapan palèman, dhusana Pa' Astoyo bân Ibu Mu'inna èkaberkattaghi bi' sampèyan. Dhulan. Bi' sapa èsoro kakan nasè' jâ? Ghulâ kaloppaè ngakan kèya ghi' bhuru. Adâ' ngèbâ kèya dhâggi' ra. Tapè ca'èpon ulama, bânnè pas èkala' bi' sampèyan. Dhusana Pa' Astoyo bân Ibu Mu'inna nèka èberkattaghi bânnè èkala' sampèyan. Dâpa' kalowar, fayulqa fil bahr, èbuwâng ka tasè', ghulâ bân sampèyan kèng ngèbâ'aghi malolo. Mangkana mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowar pa', Bu. Sampèyan è compo' katamoyan, kasorang otabâ kaduwâ, ca'èpon rèng lambâ', mon bâdâ tamoy, dhuli kaangka'èn, dhuli war-pakalowarèn. Pala tadâ' pa-apa makè aèng pakalowar. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi. Bâ sè lekko rè kopi, Ka'. Sè ennèng rèya. Sè lekko tadâ' makè sè ennèng ngènom, lo' apa-apa. Jhâ' kopa'. Ghulâ ta' ngopi, ghulâ ta' ngopi. Ghulâ ta' toman ngènoman kopi. Aèngnga biyasa. Enten lo' ngopi ghulâ. Dhimèn ghulâ ngopi. Karna dhimèn ghulâ aroko'. Ghulâ nèka dhimèn aroko' nèka bâk santa', Kèyaè. Dhân ghulâ nèka aroko' dhimèn saarè samalem du bungkos, tello bungkos biyasana. Tapè bân abit dhân ghulâ ambu, kèng sè ambu 4 taon. Proses ambu nèka cè' malar sè ambu, cè' la kadhung cè' maton nèka, mangkèn ollè 5 taon pon la ta' aroko'. Aroko' ètto' mon malem. Maksoddhâ mon bâdâ tamoy aroko'è ngangka'è roko'. Wuh, teppa' karè ngapa dinna', dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sajjhâm korang 10 mennit, ghi. Terros, korang saparapat. Terros, ghi. Sampè' koldhung. Siap toju' sampè' koldhung. Ongghuwân. Toju' jhâ' ghuliyân, ghulâ molèya. Ta' nogghuna sampèyan nyaku ta' bârâs ghulâ bi' sampèyan nèka. Atau pidato sampè' koldhung. Iyâ, mon sè è bâbâ sè karo ngèdingngaghi, ngèdingngaghi, yâ. Mon sè attas nyaku ta' ngabuk mon sampè' 3 jhâm bi' sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi maso' ka dâlem kobhur èbhânto kalabân du'a kaulâ bân ajunan. Orèng pas bâdâ sè ngoca' ta' dâpa', ghulâ man-ka'dimman ngabâlâ. Orèng matè nèka, hadirin, mon bâdâ tello' parkara nèka pastè dâpa'. Arapa ghulâ mè' parlo ngolang ka'dinto? Karna sampè' mangkèn nèka ghi' bânnya' sè ngoca', ghânjhârân ta' dâpa', tahlil ta' dâpa'. Mon bâdâ tello' parkara nèka ca'èpon ulama pastè dâpa'. Sè partama, du'aul walad liwalidihi. Dâri ana' ka orèng towa, nèka pastè dâpa'. Dhâddhi, mon bâdâ sè ngoca' ta' dâpa', nèka mungkin dâri orèng laèn, dâri tatangghâ. Nèka sè ta' dâpa' mon ta' èkhosos, Ka'. Mon ta' ètotop bân du'a, makè dâri tatangghâ mon totop bân du'a dâpa'. Dhâddhi, dâri ana' ka rèng towa ka'dinto, ulama sepakat dâpa'. Mangkana sènga', zaman mangkèn akhèr pon, kèng pottra jhâ' sampè' pabudhu, kèng pottra todâ jhâ' torot. Zaman aobâ ta' padâ bi' zaman lambâ'. Kèng makè zaman ampon jhubâ', sènga' pottra ghulâ bân sampèyan jâgâ, jhâ' sampè' pottra kaulâ bân ajunan ta' onèng ngajhi, jhâ' sampè' pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto takellem è dâlem kalakowan ma'siyat. Karna ghulâ bân sampèyan ketika sèdhâ, sè èrep-arep, sèyang arè sèyang malem dâri lem kobhur tadâ' polè kacuali dâri na' poto. Tatangghâ nolongè nèng pèttong arè, Ka'. Tatangghâ nolongè coma atahlil pèttong arè. 40 arèna mon ta' èsoro ta' kèra entar. 100 arèna mon ta' èonjhâng ta' kèra dâteng. 1000-na mon ta' èondhâng ta' kèra hadir. Kèng mon na' poto bân bâkto sè adu'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Mon na' poto ta' bu-ambu, adu'aaghi. Mon tatangghâ, nemmo dimma? Jhâ' atahlil ka sè maso' adântè' mik odi'. Ta' ènggi, Ka'? Jhâ' atompo' è dâjâna paghâr, Pak. Mon ta' dâgâ, nah, kapan dâ' iyâ baru maso'. Jhâ' lo' maso' ka langghâr, neng bun tèmorra tanèyan. Terros berkat ngala' tello'. Èberri'i pèrèng, jhâ' la marè mèlo, ghi' paghun èpajhâlân, terros, terros, jhâ' la bâdâ, terros ghâbây pangorokan nèko. Mon ngorok ghâbây bengkona. Arè la kapatèyan ghi' ngala' ghân tello'. Maksoddhâ dâ' remma, mon tatangghâ ta' kèra ngastètè, kèng mon ana' dhibi', hadirin, ta' osa pèttong arè pèttong malem, bân arè èdu'aaghi. Mangkana sènga', arebbhân sè palèng rajâ ghulâ bân sampèyan na' poto. Mandhâr pottra kaulâ bân ajunan sè hadir bi' Allah èpadhâddhi na' poto sè saè kabbhi. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana sènga', pottra ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' ta' ngartè èlmo aghâma, sabâ' ka pondhuk. Mangkèn orèng bâk tako', alakè santrè tako' mangkèn. Èpakanna apa, kana'? Èpakanna kètab, èko. Kan sanèka mangkèn orèng. Jhâ' ta' senneng. Abu, kèng mon pahatitel rowa. Dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro amanto dun-budun. Mangkana, ghulâ dhimèn toman acarèta. Bâdâ orèng andi' manto, manto santrè bân manto sarjana. Mattowa nè ta' senneng ka manto sarjana. Sapora, ghulâ ta' na'-ngèna' sè sarjana, makè ghulâ padâ kuliah kèya. Yâ ta' co-ngocowa santrè, makè ghulâ padâ marè atana' kèya. Padâ marè ajhâr atana' è pondhuk, meskipun ta' ngajhi. Ta' senneng ka mantona, polana mantona nèka santrè. Kebetulan mantona duwâ', sèttongnga mantona santrè, sèttongnga mantona sarjana. Ghi' bhuru rowa la. Dosen, profesor, doktor, grupna tel-ghâtel apa. Lha sè mattowa rè ka manto sè santrè rè polana ta' senneng. Terro maghâghâr, terro matodhusa santrè. Mantona nèka lho. Akhèrra sengaja ketika manto sè duwâ' nèka apolong, sè mattowa nèka aghâbây partanya'an kalabân pangarep, mon manto santrè ta' kèra bisa ajâwâb ka partanya'anna rè. Akhèrra ketika apolong manto santrè bân manto sarjana, atanya sè mattowa, "Ghâllu, Cong. Arapa hèwan jiyâ mon lè'èrra sajân lanjhâng, mè' sowarana sajân nyarèng? Enga' bânnya', ro. Ngak, ngak." Arè kèng nyontowaghi dè, Buk. Ayo kabâlâ padâ bân bânnya' dè. Arapa hèwan jiyâ mon lè'èrra sajân lanjhâng, monyèna sajân... Sementara hèwan jiyâ mon ta' lanjhâng lè'èrra, enjâ' biyasa monyè. Enga' kocèng biyasa, lo' nyarè kèng bânnya', wuh, wak, wak. Enga' sapè, yumot. Kan sanèka. Akhèrra manto sè sarjana nèka ajâwâb kaadâ', hadirin. Sè sarjana nèka ajâwâb. Ijâ' rèng lakar la sakola'an bidang biologi nyambit. Karena di setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang pita suara, maka akan semakin leluasa pantulan suara di dalamnya. Oleh karena itu, hewan yang lehernya panjang akan mengeluarkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Contohnya banyak. Ngak, ngak, ngak. Ca'na mattowana. Hah, pokok manto rèya mon dâ' iyâ, ko. Mon sè santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Ayo tanya'aghi. Mon ca'na kakè dâ' remma, Cong. Ana' nyambit nang, "Kè kèng la bi' Allah Ta'ala." Jhâ' padâ kakè mè' cè' pandâng jhâ' dhinggi buru lanjhâng. Rèya mè' pas karo kèng-kèng bi' Allah Ta'ala. Èngghi mattowa, ta' sadhâjâ hèwan sè lè'èrra lanjhâng nèka monyèna nyarèng. Bâdâ hèwan nèka marèna cèthak lè'èr kabbhi, ta' amonyè mattowa. Apa, Cong? Olar rowa mattowa. È dimma bâdâ bâuna, jhâ' marè cèthak langsung lè'èr ka bâbâ, Cong. Woi, ta' lè'èr kabbhi ka bâbâ, Bu. È dimma bâdâ bângkongnga olar. Jhâ' marè cèthak langsung sampè' marè lè'èr kabbhi. È dimma bâdâ olar amonyè. Mon amonyè ro bânnè olarra, tèkossa sè èkennèng kakan olarra sè acerrèng jhuwa. Mon olarra ta' amonyè, dimma bâdâ olar amonyè? Oh iyâ, Cong, yè. Bân ta' sadhâjâ mattowa hèwan sè lè'èrra pandâ' nèka monyèna ta' nyarèng. Mala bâdâ hèwan nèka bânnè karo pandâ' lè'èrra. Ta' andi' lè'èr mattowa. Adâ' lè'èrra nèka. Kèng monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èr. Apa, Cong? Kata', dung. È dimma kata' bâdâ lè'èrra, Ka'? Kata' rè ta' lè'èr mattowa, èko. Kèng monyèna nyarèngan bân bânnya'na jhuwa. Dimma kata'? Coba mon bâdâ kata' lèbât, pas olok, ghu atolè. Bânnè kèng sombong, ju. Atolè dâ' remma, jhâ' dâ' lè'èrra, jhâ'. È dimma ta' bâdâ lè'èrra, Ka'? Kèng makè tadâ' lè'èrra, monyèna ghu ta' nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èrra, ro. Èngghi napa èngghi? Tèngghu mon la nga' mangkèn jân-ojânan, jhâ' tèngghu sabâ, ro. Obu, jhâ' ngajhi. Mangkana kata' rè bâdâ kata' santrè. Polana la ngajhi. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' nemmo kata' sè dhâddhi kèyaè. Bâ, mon kata' santrè bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? Ghulâ sakalèyan tomantar ka pangajiân, hadirin. Kanan sabâ, èrèng sabâ, jân-ojânan aèng ngemmeng kabbhi. Apa ghâjâ' kata' ngajhi kabbhi? Bi' ghulâ patot kala' bâdâ kata' santrè, yâ, kèng ngajhi kata', jiyâ. Bâdâ sè ngèjhâ, ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. È dissa alalar, "In kuntum, in kuntum, in kuntum." È bunda jâ nèndhâ kèng ta' bisa. Ing, ing, ing. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèr-pèkkèr, ca'na mattowana, "Dhu, pappa'an tekaè ongghu rèya èko." Kala sè sarjana kala. Oh, lè'èrra sè lanjhâng rè ternyata ta' amonyè, lè'èrra sè pandâ' nyarèngan bân sè lanjhâng. Dhâddhi jawabanna, bânnè marghâ pita sowara, tapè kèng bi' Allah Ta'ala. Bi' Allah Ta'ala. Rèya, Ka', mon la urusan Allah jâ ta' nèng tabâng manossa. Oh, adâ', posang mattowana dâ' remma, sè terro atanya. Ah, sè ca'na dhibi' santrè, manto santrè nè ma'lè ta' towa jâwâb, dâ' remma carana. Akhèrra sèng malemma, sibuk. Mantona ghâbây ana', mattowana ghâbây partanyaan. Dâ' remma sè kèrèna lagghu' rè atanya polè. Sè mantona santrè terro ta' bisa ajâwâb. Arè ta' nèng atanya hèwan kèya, mon tanya hèwan bâdâ paburu'na ghi' buru ka kata' dhâggi'na. Akhèr kalagghu'na atanya sè tadâ' katang, Pak. Tempona abhâreng polè. Ko' andi' partanyaan polè sè tècong. Arapa bu-tombuwân jiyâ mon sè tombu èyeddhing li-ghilina aèng? Ala, langsung molè, Bapak, langsung molè. Mola hak-hok, hak-hok sampèyan. Nèka kèdingngaghi rè jâ' ro'-noro'. Arapa bu-tombuwân sè tombu èyeddhing li-ghilina aèng mè' lebbi jhudhu' ètèmbhâng bu-tombuwân sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga? Contona kangkong rè, Cong. Kangkong rè mon tombu èyeddhing li-ghilina aèng, èro' pacarrèn, bu jhudhu' sara. Kèng mon tombu è tempat sè tadâ' li-ghilina aèngnga, tadâ' aèngnga pas kerrèng, ta' jhudhu' mon parlo matè. Arapa, Cong? Bu, sè sarjana ajâwâb polè mantona, ahli biologi. Karena setiap tumbuhan itu butuh serapan air dari akar. Semakin banyak air yang diserap oleh tumbuhan melalui akar, maka akan semakin subur tumbuhan tersebut dibandingkan tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di tempat yang tidak ada airnya sama sekali. Contohnya seperti kangkung. Wah, hebat. Bagus deh. Mon santrè tompes mon satèya kakè, Cong. Arè adâ' kata' ngon rèya ko. Lè, mon ca'na kakè, na', dâ' remma ghi' buru, Jo. Yâ, bi' Allah Ta'ala. Pakon bi' Allah Ta'ala, na'. Bo, ma' bi' Allah Ta'ala malolo dingkak. Ta' sadhâjâ mattowa sè tombu èyeddhing li-ghilina aèng nèka jhudhu', bân ta' sadhâjâ sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga nèka ta' jhudhu'. Contona, Cong. Obu' nè mattowa. Teppa' ka santrè bhellâng, kan. Arapa obu'? Obu' ghulâ nè mattowa. Anèka mon sampè' ta' èghuntèng 2 taon, dâpa' ghântengnga. Mon ta' èghuntèng 5 taon, dâpa' ghân bengkong. Bisa dâpa' ghân bettès, bisa dâpa' ghân soko. Obu' nèka tombu è cèthak, mattowa. Cèthak rè tadâ' li-ghilina aèngnga. Mon ta' parcajâ sampèyan mattowa, coba bhândhingngaghi bân obu' sè tombu èyeddhing li-ghilina aèng. Arapa mè' hakong? Apa obu' sè tombu èyeddhing li-ghilina aèng, jâ, Cong? Bulu kèjhâ' nè, mèkkèr apa kakè ghi' buru, Bu? Macem-macem, arè kèyaè kabbhi bânnya' ghuwâ pidato rusu deh, Bang. Apa ghi' buru sè èpèkkèr? Kakè apa akopa' ghi' buru, Bu? Bulu kèjhâ' nè, hadirin, tombu èyeddhing tèngal. Tèngal retina nèka lo' toman kerrèng. Anggotana bhâdhân manossa nèka sè ta' toman kerrèng duwâ', sèttong tèngal, duwâ' jhilâ. Nèka lo' toman kerrèng dâri aèng. Karna mon tèngal nèka kerrèng dâri aèng, lo' nèka kèdhep sampèyan. Èngghi, bulu kèjhâ' nèka tombu è dhing tempat sè bâdâ aèngnga malolo. Kèng orèng makè omor 100, dimma bâdâ bulu kèjhâ' pas lanjhâng? Bâdâ orèng pas nyoroy bulu kèjhâ'. Bâdâ tamoy, "Tok, tok, assalamualaikum, sapa?" Bâdâ? Adâ'. Nèka tombu è tempat semma' bân aèng tapè ta' lanjhâng. Tombu è dhing li-ghilina aèng, abu makè cèlèker-cèlèker dissa kèya. Arèya, bu, pampentong bân tisu rè kakè, Bu. Bulu kèjhâ'. Ghulâ ghu mon ngonjhâng ghulâ polè nè' binèng jhâ' bâghi entar ka'na. Talè'è ka bungkana accem, Bu, teppa' karèng ngapa kakè jâ, Bu? Nèka mon la urusan Allah ta' bisa. Pon, mangkana siapaghi pottra pasaè. Sè nomer empa' sè terakhir, è akhèrat. Parlo ka sèra? Parlo ka bhântona orèng. Sèra? Syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr ollè syafa'at. Amin. Amin. Allahumma. È tabu' parlo orèng, è dhunnya parlo orèng, è kobhur parlo orèng, è akhèrat parlo orèng. È akhèrat nèka sè nolongè Kanjeng Nabi, mangkana amolodhân, ma'lè ètolongè bi' Kanjeng Nabi. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong saka'dinto sè bisa èpadâpa'aghi, sajjhâm. Du'a, pas tutup. Kèng sè empa' sè kènga'è, sè laèn jhâ' kènga'è. Dhâggi' tanya'aghi ka bengkona, "Apa kana'?" "Tao, makè lanjhâng buluna cèlèker dissa kèya èko." Ajâ jhâ', oh, hak-hok, hak-hok kakè jâ, Bu. Sè ghulâ akantha sè empa' rè. Mandhâr sanaos sakonè', sanaos sampèyan ghâjâ, mandhâr bâdâ'â manfaatta. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واستعمل ألسنتنا في مدحه، وأمتنا على سنته وجماعته، وأدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا أرحم الراحمين. واختمنا بقوله لا إله إلا الله. واختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقوله لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور أحمد السيد وعلى آله وصحبه. والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. سبحانك اللهم وبحمدك، Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.